Kardom, lasi nangtum seme so video langtha. Nepo horjun dam hem pen ne dam dam ke 5 baji pen dampo. Mo ajo an vangpo. Nepei kechi non ningkan thom anlo. Non anta ne loksi ne bong atum aphan nangchelanglo. Nesi ketun kedang pupe jat pupe nesi ketunlo jatlo. Lapen kaporhi puno jat puno, poisa puno jat puno nesi kepidunlo. Nepei chilot pen nepo ke horjunlo. ইয়াত থৈ দিছা? এইখিনি কিতাপ পত্ৰখিনি গোটেই এনেকৈ থৈ দিয়া। Lasi nangtum seme theklong dei. Lasi non itum dak Karbi Anglong seme la-an an akeduk itum along dolang. Lasi lason lake non isi lake isi puchotlo. Bonseme lason thaksi itum along theklongle seme dopik lang itum Karbi Anglong seme. Lasi lake isi itum aphan ke chelangnon pusi laso video seme itum along dak theklonglo. Lasi lason thaksi dei, mane penang problem do itum along theklong dak Karbi Anglong. Lasi jongsi itum a-youth atum aphan, mate non itum a-generation non 2026 anlo, la-an seme itum along non son dopik lang itum Karbi Anglong along abangke tok tok nane seme tok chot kali. Diphu town along methang masa pusa do son abangke. Lasi lason situations pulote kosonsi itum dak science, technologies, advanced futures halahai kelidun thekpo. Three, two, one, zero. And we have liftoff of Vikram 1, India's first private orbital launch vehicle. And we have great views coming from the tracking cameras, and isn't this quite La-an si angsong kangtui kangtui astronomy pen chenglok science ahin paphrang nunji tho lahai pen itum helo pilo. Lake even though BA kepass aphan ta cheto roi la-an abangke. Lasi neli seme laso video along seme pini van me lalo laso video topics itum along van nonpo. Athe mane itum along seme dak Karbi Anglong along hako seme itum along hor abangke do. Lasi laso hor pen seme itum along non kempek the tan do. Lapen laso alam seme itum dak si hor jun ma jun nangne, lapen jun kejun pen pisi kheno ma itum dak pini chini vangpo science seme. Lasi itum a-video le pangcheng pina. বিদ্যালয়ত পৰ্যাপ্ত ছাত্ৰ-ছাত্ৰী নথকাৰ বাবে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে গ্ৰহণ কৰিছে এই সিদ্ধান্ত। Isi relax po feel son domepik asonsi itum chetheklongpo. Lapen ke ekdom prang-upo, lasonlo chetheklongpo. Lapen itum along seme mane ningje-upo, prang-upo. Lahai abangke dei mane ekdom hor junlo pulote si itum a-brain seme control det pon son judgment ho. Mane itum along self control seme itum along control ke itum laso alam ningje nangne pu itum along ning arlo control dui. Laso alam seme itum ningjedetpo, lason seme reputation henopo, society along seme hor kejun pen. Anparke ekdom lasonsi edik bom, edik bompo. Itum along seme heno bompo. Itum along dak mena family an kachelai abangke. Lasi la-ansi itum along hor junthulo, junthulo te kopisi manpo. Lalo. Lasi nang mena reaction time seme slower dampo, itum brain along seme mena slow detpo. Non son laso amonit non ningjedetlo te dei 1 second aphi si ma ako reply inthu biya dei non son ka-response. Monit aphan mane lam kethak inthu seme ako inglen chet jolo son itum along brain along system pen chenglok dei. Mane inglen lapu angton si seme itum along seme. Lahailo process abang. Nang seme isi decision enji nang son son nang hem cheplang-uji tho, non son nang economics ahin. Nang mena poisa save po, lason po, lason klem yang seme dei isi poor detpo mane decision enek thedetpo. Lahai itum a-brain along si phlangno lapo lake hor abangke lalo main lo. Lasi lahai decision chenek thepo, yarek thepo, hem responsibilities do ave, jara ave lahai chinidetpo lake. A-brain along si kam pi-un-edetpo jongsi hor junlo pute. Si lahailo mane isi angko bisi junthulo pute mane itum along seme ning vangpo, jatpo, ning ekdom chethe chen seme problem dopo, mane risk piklo, mane pare itum along seme heart disease pen chenglok angton seme lahailo mane pangcheng pon bompo jongsi hor jun pon bomlo pute. La-ansi jun bom jun bomlo pute. Hor abangke itum along langnam pute lake 20% an abangke itum epok along dopo pen 80%, 80% an abangke lake pura totally itum a-ok arlo si lutsai po lake 80% an abangke. Only 20% an abangke. Ladet pen seme itum along dampo lake small intestine pu do. Nangtum seme screen theklongji. Small intestine along seme itum along dampo la arlo seme. Lapen hadak seme isi absorb lapu lahai seme san lapu lahai 80% an abangke hor abang seme. Lasi itum a-blood abang, itum avi abang seme laso hor seme ekdom carry mane pon lapu, nok seme carry pon lapu, pon lapu. Lasi konat lo itum along laso ahor abang itum along keponji ke. Lake second seme dam un itum along laso me. Itum ebang arjon organ along seme lut sai lake. Mane itum along brain, itum phuta along dampo. Late pen itum along liver along dampo. Late pen itum along heart hedi. Itum along heart along dampo, ning along dampo. Itum along ok along seme muscle halahai ok angsi along hui seme dampo. Lapen itum along mainly abang itum along seme kidney along seme sopa seme ro dampo. Lahai lo mate pura lut sai lo ke itum bang along seme hor abang si ekdom lut dam sai no. Mainly abang ke itum along digest pen chenglok angto seme itum along la liver si control thro. So liver along seme ka-damage thetan abang itum along la liver along seme main dokok tilo labang main ke. Lasi hadak abang hor abang cheplang nang ke small molecules seme cheplangpo. Da mane asap sap, mane kelut kejoi ke-an seme lahai lo methot pora latum abang dam abang ke. Lasi angton lut dam thaipo, lasi itum along itum one by one itum chinipo na. Lasi first abang itum along brain along chini ma. Laso hor kelut seme itum abang arlo pen junlo pute. Lasi itum along lamlo pute itum along normally abang itum along brain cell. La-an abang ke neurons pusi itum pulo mane di. Laso adim along seme di si electrical system signal do. Laso adim along seme lake itum along chemical hai brain along chelam te asap sap itum along arlo seme current do. Laso aphan ke itum along ke neuro cell pusi seme pulo. Laso cell along seme itum along lahai matha chakong pen chenglok lahai seme so current nang sap sap do. Laso adim along seme impact dam det pulo abang ke. Neurotransmitter si pulo science abang ke. Itum along brain along seme ekdom pa-slow thupo, la-an si panglen thupo, lasi ke matha chakong seme itum along inglen det ti hor ingri te. Lason lo mati di. Kono kacheteni kejoi pen chenglok angton seme itum mane slow lapu lahai seme itum po dopamine pa increase po, la-an si kenai angko hangbompo itum brain along ke. Mane do-ek thelo. Lason lo mane that chini mang non ma ke lake liver. Itum a-liver along kopisi kehenopo hor junlo pute. Lasi itum along a-liver along la nam te dak ke itum along a-liver along ke lake breakdown. Itum liver along so hor aphan ke break ji mane panghang lake 90% abang ke itum along alcohol seme panghang detpo. Itum a-liver along seme laso abang ke mane breakdown kori detpo. Laso seme 90% abang ke itum a-liver abang ke. Angko ladet pen abang ke dak ke isi acid seme form detpo. Laso acid seme toxic acid si dolo lake. Nangtum seme next screen theklongpo. Lasi lahai acid abang ke itum heno mane kaheno mek chemical side lo itum a-ok along seme heno lapu si liver seme damage det ti lake last abang ke. Lasi lahai lo methot pora so ahormu abang ke form form abang ke hor nang. Si laso pen seme ako pabrok thulang, ladak abang ke pilo water tho, ladak pen seme carbon dioxide seme ako form thupo ladak abang ke. Itum a-ok along si itum carbon dioxide hui dolo te itum along problem thepilo abang. Lasi itum chini mang non abang ke lake heart lapen blood vessel along seme. Lasi itum a-ok arlo lut dam sai lo pute hor abang ke si ladak blood vessels to ho lahai itum skin, near skin hedi itum reng adung along lahai skin to ho. Lapen ke ekdom koson ke kangsam kephang ok lahai seme ekdom ok temperature seme chelar lapu hor bisi junlo pute body seme heat dodun di itum bang a-ompoi to lahai seme. Joso hor junbom junbomlo te di lahai heat an seme drop lapu, heno lapu lahai seme itum skin along seme heat ta vang un-edet pulo abang ke. Chot ke la itum along heart rate da ining along kluk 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 dun di. Laso heartbeat an seme itum along loose lapu, heart rate seme itum along loose lapu lahai abang ke hor junlo. Mainly abang itum dak chini mang la abang ke kidney along. Kidney along seme lut dam sai lo ke kidney along anta. Hor abang ke itum along seme hor junlo te la itum kidney along dampong ke paphi ingtung repo. Itum along seme paphi ingre, paphi ingre, paphi ingre po. Anpar itum along seme dehydration dopo, lang kelongle ajoine pen seme itum ok apran along seme. Lasi itum along penang percentage itum along seme lang dum di. Laso percentage seme itum longledetpo lapen ke dehydration kuripo, laso seme kithi chance dolo pusi pulo hor abang. Along lungs, ingphor, itum along chethe che-en. Lahai along ma seme hor abang lut sai lo. Breathalyzer pusi pulo, han abang ke itum along lungs, itum along chethe abang. Lahai ingphor along an seme heno lapu lahai seme lahai hor junte. Most poison abang ke itum along seme ajo mek yang hor bisi hor kejun pen seme lahai abang ako la-an si heno kethe do pusi pulo. Lasi hor kejun abang ke not only itum along behaviors pen chot kali, itum ok apran chot kali, itum a-brain si nanglar phuni lake. Lasi monit atum seme hor jun de chongpeng hak to ho, ma lason ekdom future matha nephetpo, asupo supi anta matha nephetpo, influence ponbompo, lapen hor kejun si ako pathe ponbompo, lason lo. Lasi hor jongsi junlo te itum a-future, future, itum along non son ISRO atum son ta ho, non son Skyroot atum son tho la rocket keselam tho, rocket kelo, chiklo along kelo, lahai a tho, lapen ke itum along ke-study nangji non son chiklo pen pirthe ko-an distance ma, pirthe pen dak chiklo ko-an distance ma, lapen itum along pirthe along crust mantle core, inner core ko-an layer do ma, lahai kecharli nangji ajakong ta avelo, osomar pacharli ajakong ta avelo, lapen hem paplai ajakong ta avelo, study even though study anta disturb po, lapen financial ta problem po, lapen ke itum along seme keduk atovar abang si itum along kechuri lo si hor jun abang ke neli pudam. Lasi itum along seme hor kejun abang ke itum along chere nangji, even though itum along asap sovet ahor le itum along jun seme, itum ekai along seme palangno detji, non itum ekai along chot kali itum a-future, asopo sopi atum aphan sitame akai along phalang lapo. Non si bian do science ke aning hang atum sitame tahai, politics aning hang tahai, do tahai. Lapen kaprek prek aning hang atum tahai. Arts pen chenglok, music pen chenglok, dance chenglok, aning hang an sitame itum fulfill in that post osomar aphan sitame. Lapen lahai abang ke itum education system sitame problem the tan dolo itum dak. Karbi Anglong along ke apram si itum non vangbomlo ke. Lasi non sitame itum chetheklongpik penang ajagat abang ke apor atum hor kejun, apai ta hor kejun non. Lason pensi di, hor panam nam tho jat tho lahai toibompo itum sitame. Anke last abang itum sitame, pura a society pensi hor kejun ason manai detpo. Anpar itum futures ang aphrang kedun thek aphan abang itum van thek detpo lason abang ke. Lasi, neli than pachini thule thotlo, itum hor kejun abang ke asap sovet le jun sitame lake dawai kali, lake poison pusi itum pudak research ateng pen te. Lasi, hope nangtum sitame buji pame pusi ning thelo. Lasi laso video sitame un-an share tha. Lasi alangtum along sitame la hor kejun jun apo pai atum sitame hor kejun atum along sitame pachile mang, lapen osomar atum hor kejun along sitame pachile mang. Itum along ko-ansi ok pran phalangno ma, lapen itum a mental health along sitame phalangno ma, lapen itum along, mena family along an sitame heno lap titit. La hor kejun ke not only itum health chot kali. Lasi, laso video abang un-an share tha, jongsi nangtum dak kejut an sitame lang pute. Lasi, pachini pame nangtum Karbi Anglong atum an sitame pachini lama. Itum chingthur ponnang, science ahin padam thunang, paphrang thunang. Lapen itum la-ansi future along sitame itum Karbi atum sitame, space pen chenglok scientist paman nang lapen la-ansi itum along sitame, angsong chup uthio nang itum along mechanical engineer haihui sitame paman nang lalo. Pini video la-an helo, mo kaprek video chetong thunang. Kardom.